Good morning! Lagi nakahasol. Traffic, hindi ka kung dito sa bukid mo. Alright guys, no, nakadito dali karon sa Valencia City. So padulong ta karon sa Malay-Balay. Quick review lang ta guys, no. About ning atong gamit karon, Gopro Hero 4 Black. Shout out kay Kuano kang Pitch Boy. Bro, thank you bro sa ako ano mo ni gisalig. Woo! Alright. Bagong taas. Okay. Last time katong gamit na ko nga camera, matong siya Supremo Conquest. Napalit na ko siya atong last 2018, 19 to be exact. Kato siya, nice mangyapon siya quality, pero kung hindi mo siyang i-compare sa GoPro, layo ra gyud siya specs, layo ra pud siya og quality sa video niya, especially sa iyang wideness niya. Nakoy nakita sa market mo to si Pitch Boy. Iyang gi-post ni matong gipalit nato, no. So katong ato ang dati nato nga camera, gibaligya na lang pudto nato kay para natay pangdagdag. So good thing no sa GoPro Hero 4 siya, naana siya sa old model. Face out na gani ata ni siya na model, no. Kunya guys, no, try nato guys kung okay bang iyang tingog, napay wind noise, kusog atong dagan. Unta walay gakasulod na hangin. Gi-try pa mangud nako siya kung asa kada i-plaster. Alright guys, nandito diri dapit sa Bangkod. Mo ning siyang pinaka-last nga barangay ba ni? Diri sa Malay-Balay City. Sakop gyapon ni siya sa Malay-Balay City. Kunya na siguro ta magpatubil, no, kay man. Morning ride, man. Kaya dati manggot kitong gamit na ako. Kuano to siya gamit na ako ato, internal mic lang ang naa. Kinahanglan pa nimo i-modify para mabutangan siya external mic niya. Grabe nakahasol. Ay guys, shout out ko guys, no, sa ako ang 200 plus na followers. Managan na to soon guys. Salamat sa inyong pag-support sa ako, sa akong pamilya na, sa akong family, friends, and relatives. Thank you guys. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. Talking to the moon right now. Through the window in my room, there's not much I love to say, and I don't have the strength to fight. I feel that inside like I've been buried in a grave, and you stepped in my soul alive. You stepped away. Oh, here's to you. I down a couple more to drown the pain. No, I'm not alright. I'm not gonna lie. I give up my life to have you in my life. Maybe in and out of life, it'd be just you and I never stopped loving you. I want you back. You back. I want you back. I want I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want